السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا لا فيديو سيغا كونساكري لا بريباراسيون او كونترول نيميرو 1 بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية. الوغ باش نديرو لا بريباراسيون يعني اون فا ترافايي سيغ ان اكستخي ديال ليكزامان ناسيونال ديال لوريال اللي كان جو كخوا في 2016. عندنا هاد لي دو دوكيومون. بروميي دوكيومون il parle de l'activité de L'Oréal Maroc, et le deuxième document, il met l'accent sur les responsabilités sociales de l'entreprise L'Oréal Maroc. Alors, pour la question, Gellick n'a précisé pour L'Oréal Maroc le métier, la mission. هاد لي دو كيسيون راه ضروري غتلقاهم في امتحان الوطني وحتى في لو كونترول اللي غيكون عندكم ان شاء الله في الايام المقبله. دونك لو ميتيي سي تو سامبلومون لاكتيفيتي دو لونتربريز. يعني شنو كدير لونتربريز؟ شنو هو لو دومين داكتيفيتي ديال لونتربريز؟ شنو هو لي سافوار فير ديالها؟ وبالنسبه لا ميسيون سي لا ريبونس اوز اتونت دي consommateur. Donc pourquoi l'entreprise elle est là sur le marché? C'est pour répondre aux besoins et satisfaire les besoins des consommateurs. Généralement quand on a dit la mission, les mots clés les traduits de le document le client, le consommateur, la satisfaction du client, satisfaction du consommateur, etc. Donc on va travailler le premier. Yani, la première question, il y a le métier. Donc le métier ici, on va lire le document numéro 1 et dégager le métier. Donc il a créé sur le document 1, Rachel Startel, traite qu'elle moulikoum, elle a les domaines de l'activité de L'Oréal. Les domaines du cosmétique et du capillaire. Donc, il y a Rifstolik, va être les métiers de là. Il y a soin de la peau, le maquillage, les parfums, le soin du cheveu et la coloration. Donc, Hadi, elle représente le métier de l'entreprise L'Oréal. Comme on a le métier, il y a l'activité de l'entreprise. Donc, je ne peux dire l'entreprise L'Oréal, le domaine du cosmétique et du capillaire. Le soin de la peau, le maquillage, les parfums, le soin du cheveu et la coloration. Deuxième question, quelle est la mission? La mission, donc, Ramchiou, le star de l'Ebadmino, quelle est au plus près de ces marchés, L'Oréal Maroc innove pour répondre aux aspirations des consommateurs tels que, quel que soit leur mode de vie et leur habitude de beauté. Donc, L'Oréal Maroc, il innove, que j'ai dit le mentou, j'ai dit là, تحاول يعني تلبي الرغبات ديال لي كونسوماتور ديالها. دونك فوالا سي لا ميسيون دو لونتربريز لوريال. نشوفو دوتر كيستيون. قالك هنا ريبيري دو فاكتور كلي دو سوكسي دو لوريال. لي فاكتور كلي دو سوكسي راه هما لي فورس هما لي زافونتاج كونكورونسيال. سي لا ميم شوز. عطاوكم لي فورس, عطاكم لي فاكتور كلي دو سوكسي, اولا عطاكم لي زافونتاج كونكورونسييل. وشنو هي نقاط القوه وشنو هي عوامل النجاح ديال لونتربريز لوريال؟ كنعرفوا ان لوريال ماروك راها يعني كاينه في المغرب يعني واحد المده طويله. دونك فيما تكون عندكم اون انتربريز وكتعرفوا انها راه كتواجد في السوق واحد المده طويله سنوات عديده, هنا ممكن تكون واحد نقطه القوه اللي هي ليكسبيريونس. وهنا كما كنشوفوا في لو دوكيومون نيميرو 3 تحدثونا على لينوفاسيون. دونك التجديد حتى هي من نقاط القوه او من لي فاكتور كلي دو سوكسي ديال لونتربريز. دونك شنو غنقولوا هنا بالنسبه لي فاكتور كلي دو سوكسي دو لوريال؟ ليكسبيريونس اي لينوفاسيون. شوفوا ثالثيام كيسيون. قال لك ديجاجي بور لوريال ماروك اون فيناليتي ايكونوميك اون فيناليتي سوسيتال. On va rappeler que la finalité économique, c'est tout ce qui permet
d'augmenter ou d'améliorer la rentabilité de l'entreprise. اي حاجه كتمكن l'entreprise de رفع من الربح ديالها من المردوديه ديالها كنسميوها لا فيناليتي ايكونوميك. واي اوبجيكتيف او لا شي حاجه بحال هكا كتهتم بلو سالاريي يعني toutes les actions faites par l'entreprise au profit des salariés كنسميوها فيناليتي سوسيتال او سوسيال عفوا فيناليتي سوسيال. ou اي حاجه يعني جميع لي اكسيون اللي كدير لونتربريز بالنسبه للمجتمع او لا البيئه كنسميوها فيناليتي سوسيتال. دونك هنايا الفيناليتي ايكونوميك اللي ممكن تكون هنايا بالنسبه لهاد هاد لونتربريز هادي نلقاو كيتحدثوا لينا على قال لك هنا لونتر لوريال ماروك اي الامبيسيون يعني بغات يعني يعني تقلب على نوفو كليون يعني هادي سي سون دي امبيسيون دو لوريال سون دي اون فيناليتي ال كونستيتو اون فيناليتي ديال لوريال دونك سي كونكيرير دو نوفو كليون. اذا من تحدث عن كونكيير دو نوفو كليون هادشي غيرفع من لا رونتابيليتي دو لونتربريز دونك سي اون فيناليتي ايكونوميك. الى جينا هنا وقال لك لوريال سونجاج à réduire son empreinte environnementale. Et l'entreprise va tchawil tchamil bi'a. تنقص من الانبعاثات ديال المخلفات ديالها باش تحمي البيئه. دونك هنا كنتحدثوا على la protection de l'environnement. Donc protection de l'environnement, c'est une action, c'est le rôle de l'entreprise vis-à-vis de son environnement. هنا كنتحدثوا على l'environnement écologique, ماشي l'environnement économique, yani micro-environnement ou le macro-environnement que tu chutes au 6e. Non, la première année. Non, on travaille ici sur l'environnement écologique. Il y a l'environnement écologique. Donc, il y a L'Oréal s'engage à réduire son empreinte environnementale. Donc, il y a la protection de l'environnement. Donc, c'est une finalité sociétale. Il y a la protection de l'environnement. باش نوضحوا صافي. دونك نشوفوا هاد التروزيام اكزرسيس عطاونا واحد مجموعه ديال لي زاكسيون قال لك واش اون فورس فيبليس اوبورتونيتي ولا مناس. فورس والفيبليس متعلقين بالانترن دو لونتربريز و لوبورتونيتي ولا مناس متعلقين بالانفيرونمون دو لونتربريز. دونك هنا بالنسبه نشوفوا لي زاكسيون السالاري اي كادر بو كاليفي لي سالاري ميم الينش دونك سي اون فيبليس. Avoir une position de leader sur le marché, donc l'entreprise qui est le Canadien le marché, donc c'est une force. Concurrence acharnée dans le secteur d'activité, l'entreprise, l'environnement de l'entreprise, la concurrence dit les menaces. Produits de mauvaise qualité pour l'entreprise, l'entreprise qui a des produits de mauvaise qualité, donc c'est une faiblesse. C'est une faiblesse. Alors, il y a un problème. C'est une faiblesse. Alors, je vais taper. C'est une faiblesse. Fiscalité avantageuse. C'est une opportunité qui est menée à l'État. Donc, le Kent Dara Ibn Khafdin. Donc, il a dit j'ai eu l'État. Il y a l'environnement de l'entreprise. Donc, c'est une opportunité de l'entreprise. Baisse des prix des matières premières. C'est une opportunité pour l'entreprise, le marché, l'environnement de l'entreprise. Maîtrise des technologies. L'entreprise a la technologie, une nouvelle technologie, donc c'est une force. Faillite d'un concurrent. Donc, si le concurrent a la faillite, c'est-à-dire que la force pour l'entreprise, donc c'est une opportunité. Au contexte politique instable, instable, يعني متقلب, هنا غيكون اون مناس بالنسبه للانتربريز. دونك فوالا سي سي كيستيون اون ايتي بريزونتي بور فو بريباري ا ليكزامان او بيان او كونترول بروميير كونترول دورغانيزاسيون ادمينستراتيف دونتربريز. جيسبر كو سيت فيديو سورا يوتيل بور فو. غتلقاو لا في لا ديسكريبسيون الملخص, يعني ممكن تيليشارجيو من لا ديسكريبسيون. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم.